Ulah bebasa sereta kerjasama antara jalai pengarap di Sarawak dipandang nengah inisiatif Gerija The Parish of Shepherd Church Lutong enggau Masjid An-Naim Lutong besaup mutar penanggul suntuk endur engkah kerita bepun ari pengawa ngadu ke palan engkah kerita ba masjid. Dua institusyen jalai pengarap ti besepiak enggau pangan dirinya endang ari menyak nadai penanggul berkunsi palan engkah kerita lebih agi maya solat Jumaat atau ke maya sembiang hari Minggu. Maya tu projek nangkir palan engkah kerita Masjid An-Naim disadang tau ngurang ke endur engkah kerita sekumbang projeknya digagak. Ketegalnya pengari pengatur gereja enggau masjid udah berandau enggau kaban Kunsil Negeri Adun Piasau Datuk Sebastian Ting Chiu Yu mendatai ke peminta ngagai perintah ngigak cara mutar perkaranya. Tu nyengkaum perambu ngena sepidang tanah bak muak gereja Shepherd Lutung endur engkah kerita ungkup ke diatu. Bak Datuk Sebastian Ting kerjasama gereja enggau masjid senentang perkaranya tau benar nyadi contoh penyerakop pemadu manah pupuk raban bangsa enggau jalai pengarap di Sarawak.